Hello et bienvenue à l'école du rock. Aujourd'hui, une belle étude. Je vais jouer plusieurs riffs et plusieurs licks dans la tonalité de Do majeur. C'est à vous de les transposer dans toutes les tonalités. Et n'oubliez pas de visiter mon site, le www.lecoleduroc.com pour les partitions et les backing tracks. Maintenant, on revient en arrière pour les explications de cette belle étude. On commence ici, sur le premier accord, le premier riff, sur un Do majeur, avec un Do 6/4, Do 6e et Do 7e. Do, Do 6/4, Do 6 et Do 7. Ensuite, le deuxième accord, on commence ici sur un Do majeur également. Do 6/4. Do 6 et Do 7. Do 6/4. Do 6 et Do 7. Troisième accord, toujours en Do majeur. Do, Do 6/4. Do 6 et Do 7. Do 6/4. Ensuite, le riff numéro 4, on commence ici sur un accord de Do 5e avec un lick dans la gamme de Do majeur pentatonique. Ensuite, le riff suivant, on commence ici sur l'accord de Do 5e. Avec les accords de Do 5e, Do 6e, Do 7e, et on revient sur le Do 6e. Et le dernier riff utilisé, on part ici sur l'accord de Do majeur. Chercher les cordes 3 et 2 sur la case 10, la case 8, et de revenir le majeur ici sur la tierce majeure. Et voilà, c'est fini pour les riffs. Maintenant, on attaque les licks. Premier lick en Do majeur très utilisé. On va réinverser. À partir de la gamme de Do majeur pentatonique. Deuxième lick utilisé, c'est la même mais jouée à l'octave, qu'on va jouer ici à partir de l'accord numéro 2. Bâti lui aussi à partir de la gamme pentatonique majeure, celle-ci. Finalement, les descendent toujours à partir de l'accord de Do majeur. Vous
Napoli ici, premier accord, il est bâti à partir de l'accord de Do majeur, pour rejoindre un autre Do majeur ici. Descente numéro 2, même cas, Do majeur. Ici, on a un Do majeur aussi. Et la descente numéro 3, le même cas aussi. Do majeur ici. Pour rejoindre l'accord de Do majeur ici. C'est tout pour cette semaine. Une belle étude là-dessus. À la prochaine. Salut. Bye.